Dɔwɔnya ƒo nu do gbe le fifi ʋeyiʋi numame nuwɔna me. Verbo paroli rakonti paroli lingvon laŭ lasta la asttempo. Ƒo nu paroli. Meƒoa nu mi parolas. Eƒoa nu vi parolas. Eƒoa nu li ŝi dzi parolas. Míeƒoa nu ni parolas. Mieƒoa nu vi parolas. Woƒoa nu ili parolas. Do gbe paroli lingvon. Medoa Esperantogbe. Mi parolas Esperanton. Èdoa Esperantogbe. Vi parolas Esperanton. Edoa Esperantogbe. Li ŝi ĝi parolas Esperanton. Míedoa Esperantogbe. Ni parolas Esperanton. Miedoa Esperantogbe. Vi parolas Esperanton. Wodoa Esperantogbe. Ili parolas Esperanton.